Ahellil 28, psaume 28, ahellil n Dawed. Ay Ameɣlal, ɣur-k i n-greɣ tiɣri, ay aẓru-iw ur yi-sɛuẓẓug ara, neɣ mulac ma tessusmeḍ, ad cbuɣ wid ara iṣubben ɣer laxert. Sel-d i taɣect-iw mi ara k-ttḥellileɣ, mi ara n-greɣ tiɣri-w ar ɣur-k, mi ara refdeɣ ifassen-iw s axxam-ik imqeddes. Ur yi-ssedduy ara di yimcumen, wid ixeddmen lbaṭel, wid iheddren ɣef lehna n lɣir-nsen, ma d ulawen-nsen ččuren d tiḥila. Efk-asen-d akken llan lexdayem-nsen, akken llan lefɛayel-nsen yimcumen. Xelleṣ-iten akken llan lecɣal n ifassen-nsen, efk-asen-d ayen i yuklalen. Ur sen-d-wqiɛ ara di lecɣal i ixeddem Umeɣlal, ur sen-d-wqiɛ ara s wayen i ixeddem ufus-is. Ad ten-issenger, ur ttuɣalen ara ad refden s uqerru. Yettubarek Umeɣlal, isell-d i taɣect-iw mi ara t-ttḥellileɣ. Ameɣlal d lǧehd-iw, d taseddarit-iw, fell-as i yettkel wul-iw ttwasellkeɣ. Yefreḥ wul-iw, ad t-ḥemdeɣ s ccnawi. Ameɣlal d tazmert n ugdud-is, d netta i d leḥṣin n leslak n Lmasiḥ-is. Sellek agdud-ik, barek lweṛt-ik, ili-k d ameksa-nsen, d amɛiwen-nsen i dayem.